Nihin cu kan biakinn pawi kan vun phan. Father Pa Lei Ṭhang he sayapa, Khrihfa upa, cun Pathian fapa le hna tikah a bik in aa khawmmi Khrihfa unau hna vialte caah ni sunglawi timi kha chim ṭhan ka duh. Sihmanhsehlaw nihin kannih kan caan nih aa chuahpimi kan kal liomi harnak phunphun Covid cun Kawlram i harsatnak phunphun ruangah mi tampi cu an khua cio ah an ṭin hna. Cun Covid ruangah nihin biakinn ah duhkentah timi zong hi a um caah biakinn zong kan phanh kho lo. Mah le inn cio tein thla kan cam hna. Mi Pathian pennak ram ah thlarau kong ah hi bantuk tete a um lio ahhin zeihmanh a zor hlei lo timi zong hi thazaang pek kan duh hna. Thlarau ah pumkhat thla kan vun cam tikah aa pe dih, pumkhat dih. Khi rili varal lei a ummi hna, hi Laitlang khuate a hlat bik ah a ummi Lin Valentine a pummi hna le a dangdang in Pathian biakmi pumkhat kan si. Bawipa hmai ah, thlarau hmai ah cun khatalei in ngaihchia awk ngai ni le caan a si ko nain ngaihchiat lo tein kan zumhnak nih a pek cangmi kan Pathian bia zong nih a fehter cangmi a fiangter cangmi a zum zong kan zum i kan i tlaichan i kan i fiang ngaimi Pathian cu kanmah he a um timi kha nihin kan thazaang pi cu a si. Kan teinak pi cu a si. Kan ṭhu kan dirpi mi cu a si. Mah cu ruangah cun nihin hmunka dangdang ah aa ṭhek cangmi hika i community zumtu Khrihfa le hna caah thlacam tel chin seh. Cun nihin i puai kan tuah hnuah chammi timhnak ti kha Saint Valentine kan ti tikah Kawlram le vawlei pumpuluk ah a min thangmi cu ee darling pawl an si. Khatalei in kalpi kha rak si i vawlei cungah zei kan ti lai media pawl zong nih siseh cun mipi zong nih siseh a bik in mino hna tampi nih Valentine ni cu phundang pin khan kalpi kha si. A maw ve lo ti ko si. Sihmanhsehlaw ni Valentine biakinn le Valentine mithiam pa i dirhmun te zong kha a ti si caah kir ṭhan peng a hau, ruah ṭhan peng a hau. Cuka hmun te thlacamnak thiang kha kan Pathian sinah pekchan peng kan hau. Cu vial in a ummi Khrihfa unau hna cu mi tlawmte nan si ko nain Valentine cu mi tlawmte zeihmanh ti zong khi a si kho. Hakha khualipi i Catholic bupi thinlung le ruahnak chungah khin ei zei paoh si ko seh. Nihin timhnak pakhat ahcun a biapi ngaimi thlarau fale nan si. Nai kan chimmi aa pal thluahmahmi Saint Valentine ni i nunning le a design pi khi vawlei nih khi khi a phih chuah i a voi nun cam tikah khika hmun bi te ah hin tlangcung te ah hin mi tlawmte hi a khua khua tein a ra tharmi a ra kaimi Pathian fanu fapa le nih khi kong ah thla nan cam. Biakinn pi min nan i lak. Cu vial i a focus, a kawltung, a thlacamnak pi cu kan chan ah a biapi tuk. A ruang cu vawlei nih hitalei in aa kalpi. Nihin ni bak ti ahcun zei kan ti lai, vawleipi ah maw biakinn ah si loin khi sukhin ta te hna ah khi talei pansian hna ah caan an hman lai cu mu. Mino pawl a bik in a rau hlan ah mingla sawng me ti te pawl. Zetin mino hna tampi le an dihlak caah cun chungkhar a si ciami vialte caah zong tel chih in Ninsin Valentine AD 175 minung Pathian Fapa a simi i Pathian i hmannak in nihin kan chanpi tiang ahcun aa pal ngai khawhmi vawlei a ṭhitumnak, nu le pa cannak, a lui a chuak a kal lai ti Pathian nih a thei cia cang. Macun hramthaw tein AD le kum zabu pandi bak in mah mithiang pa cu pek kan si cang timi kha a si. Kan thlau nain bantukin nihin hika tlang cung te ah hin biakinn pakhat te cu Saint Valentine tiah min pek in a hun nun ṭhan tikah cuka lei hun in rian a ṭuan. Thla a cam. Maw Bawipa, hi vialte hi thil ṭha aa rung merpiak ko hna. Pakhat le pakhat aa duhdawtmi mino hna, a rauhhlan in chungkhar an phanh tikah dawtnak thiang, dawtnak taktak, thlarau fa an si nakhnga. Samari sinak cu nangmah sin a rami a si caah pakhat le pakhat a theithiammi, Pathian thawngṭha bia in pumkhat a simi, chungkhar a sersiammi, an fale te zong thawngṭha bia in Pathian bia in a kalpi a hruai khawhtu hna ti lei khi nihin thlacamnak a muru cu si, a thlarau cu si. Cun nihin kan chan khin tampi a umnak ah hi zong hi a biapi chinchinmi pakhat a si. Cun minung kan tlawm tein mah pipi cu ti khi a si lo. Pathian nih biatak tein a rianṭuannak khoika zawn, hmualngeihnak khoika zawn, vawleipi hi khoika in dah vancung ram hi zeitindah kan ti tikah hika a ra tawn i Kawromia pawngte ah khuabil tawnmi minung zong nan tlawm te ko hnga. Rosary te a cam tawnmi zei maw ziat khi nan si ko hnga. A mi hnu in nan tlawm, a thlacam cu nan tlawm chinchin ko hnga. Mah bak khi Pathian hmai ah nihin phuan a si, chim a si, a biapi ning kan tam lai deuh ah aa ya te ti kha si. Bawipa nih cun aa ya te a si tawn lo. Mah cun mah hna he pehzulh in kan Bible kan kal lai. Ni cu mithiang James cakuat a si. Hitalei in Bawipa Jesuh i cawnpiaknak Marku Bible a si. Min kan Bible nih a vun chuahpi tikah Bawipa cu khuaruahhar hmelchunhnak an hal. Ngakchia pawl nih chuchin te hna nu le pa sinah an hal bantukin an hal hna. Bawipa nih nga lo ti. Hi chan hi khuaruahhar hmelchunhnak an duh tuk. A nga lo a ti. A ti khawh hnu ah Va tilawng cungah kai i varal lei ah tak hna. Biadang ka biadang chim hlah. A chim ding zong khi tha ngei ti lo. Aa huam ti lo ti khan khin si. Ruang cu zei? Bawipa khuaruahhar lianngannak a rak tuahmi tampi cang. Mah cucu khuaruahharnak ti len khi si. Nai lio kan rak rel cangmi kan Baibal bianbia Johan ngan pahnih pakhat in kan rel tikah Kanaan meṭhat puai si. Mawṭaw i ti thitawlnak ti raca chung aan khahtermi i mitsur chungchung mipi nih an rak din lio ah Jairus tlangbawipa fanu damter a sinak vialte mitcaw hna damnak vialte an hmu cang, an theih cang. Jesuh si. Atu an hal lenmi hi Bawipa nih ka tuah lai lo a ti bak. Hi kong hi pehzulh in zeidah a si hnga? Nihin kan nih teh thla kan cam tikah nihin Farasi hna bantuk, mah lio Judah mi bantuk, ngakchia nih muṭhai bantuk va hal len phun khi asiloah mana mana cu sapi zi te hna cu va dam te hna cu an i cenak kho lonak khi a zei pipa khi dah an har hnga? Mathai chungah cun Jonah rili chungah nga paw chungah ni thum mah lam nan i kaih a rak ti kha maw? Nihin ahcun ka pia lai lo tiah a kaltak hna kha maw? Mah cun hi hna pawl nih an rak duhmi, an rak halmi halmi cu Pathian sin hal cu thlacam cu si ko cu maw? Hi hna pawl i thlacamnak phun hi nihin kan sin ah zong a um kho. Hi vancung i ṭhawnnak bik nen Kawlram ti a chim hi rung sersiam seh. Vancung ralkap hna rak ṭum hna seh kan ti hnga ma? Khi bantuk bik khi kan duh tawn hna. Khi hna pawl ram cun thluachuah um lo, Bawipa ṭhawnnak a pia lo. Langhnak zeihmanh kan hmu lo tiah kan ti kho men. Ngaingai ti ahcun nifate caan fate hin Bawipa lianngannak, ṭhawnnak, khuaruahhar velchunnak, langhnak lawng te si. Bawipa nih a kan umpimi hrimhrim khi thluachuah a si cang.